Wali w podkład już na gotowo do lakierowania, potem baranek i potem z godzinę, półtora po baranku od razu lakier, żeby on się wpił. Gdzie on się tu miał wpić, jak on kurwa 2 dni na podkład? Volkswagen? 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 A jak? Będzie można go zostawić, zamknąć na rynku i można pojechać po malucha zielonego. Będziesz miejsce zajmował tylko. Tylko potem znowu na 2 razy Loty można powietrza. wracać. Także na razie w tym roku sobie kupię maluchem. A jakie owieczki są to na chyba? O proszę. Volkswagen 1.6 TD, tak? Ale nie ma kasy na razie na to. No i felgi to są tylko tymczasowe, bo zimówki i tak już się założę do niego. 1.6 TD. No bo tu są szpilki 6 cm. Koła z Mercedesa. Co to, silnik zapasowy? No jak, zapasowy silnik. W bagażniku. Turbo diesel? Jak u maluchu. Turbo diesel? O proszę, deseczki polakierowane. Diesel, a ja na turbo diesel. Także już to była skrzynia budowlana, także maksymalnie 7 miesięcy jeździł, już silnik wyskakiwał z budy. A teraz jest skrzynia długa, czwórka, także już sobie daje radę lepiej trochę na mieście. Chyba nieraz BMK idzie wyciąć nawet, nie? No to 1200 kg waży, człowieku. To mniej niż BMK. Hak ma. E36. Ale te doki nowsze, bo to jest powietrzak, to jest 80 rok. Do tego powiedzmy ważą tak tam 300. Bo układ chłodzenia, wcieczą No a to musiał być lekkie, no bo wiesz, jest powietrzak, no to... Chcecie pakę zobaczyć? Już nagrałem, ale jeszcze raz muszę pokazać. Taka profesjonalna plandeka, nikt takiej nie ma. Weź tam do góry. Tylko nie przykręciłem z tamtej strony, żeby się rozeszło. Drewno. A to jeszcze się podnosi do góry? No silnik. Na Haczyki silnik, takie. klapa rewizyjna. No jak? Parkiet od razu, tańce na imprezie. Stawiasz konsolę i ogień, nie? Światła. Dobra, zamykamy imprezę. Weź ten narożnik na narożnik na ciebie, nie? Dobra. To tak ładnie trzeba założyć. Tak. Tu jest jeden haczyk. Toaleta jest chyba, nie? Jest? To jest? Zamykamy, nie? Od chwilunia. Pomielanie też ciśnie. Pójdę się chyba odlać.